Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·alba an·ching namen important news-ko discuss ka·anggen. Indiba gimikna skang na·simangna anga video clips-ko wate mesoachengna sikenga. Okay, da·o na·song video clips-ko nikangaha aro video clips-ko niken na·song ma·siaignok ia Nasrallahko so·otani a·selo Israelni against-o protest ka·enggipa video clips ineming. Ia scenario darang gipin country-oni ong·ja indiba an·chingni India-ni Jammu aro Kashmir Union Territory-oni scenario-on ong·a, view-on ong·a. An·chingni Jammu aro Kashmirni ning·o indakpile dal·e Israelni against-o protest ka·aniko dakangaha. Mijal na·simangna anga aganatachimba Hassan Nasrallah, 1992-oni da·o ia bilsiona kingkingba Hezbollah-ko, Hezbollah minister Muslimrangni ge·sa leader-chim, public figure-bachim, jekai da·o Khamenei-ni nangode Iran-nisan ong·ja. All Islamic country-rangni, manede all Islamic manderangnin saksa leader, supreme leader ong·a ineba biko nikatna man·a. Da·o apsan daken, bilsi 32-rang leading ka·baengaha jokona da·ode Hezbollah mangmangnisan ong·aigija bang·a Lebanese manderangni aro una agre je gipin country-rangoba dongengachim Muslimrang. Da·ode ua country-rango donggipa Muslimrangba bisongni leader-sa jokonamo, da·ode uni a·selo study ka·a, sawa mai dakgipa mande, namama namjama chu·gimikkon. Gipin country-rangna namjanaba gnang, mijal aganata gita dake, Israelna namjanaba gnang, indiba an·tangni jatsa jokona, an·sisa jokona, aro an·tangni jatni giminsa dakgrikenga jokona, da·ode uni a·selo an·tangni jatskade name nikaigen, da·o apsan daken, Kashmir donggipa Muslimrangba ia Nasrallahna support-o, Lebanonna support-o, Israelni against-o protest ka·aha. Aro an·chingni India-onasan impact ong·ba ong·ja, Islamic bang·a country-rangnan namen shocking ong·ani aro namen impact ong·angaha. Saoba saobarangde journalist dakgiparangan TV-rango interview ra·aniko dakon, sing·sandianirangko dakon, je da·ode na·a maiko chanchienga, Hassan Nasrallah, Hezbollahni chief siaha ine da·o confirm ong·aha, da·o na·a maiko chanchigen ine aganon mamingko agangija grapgiparangan dongaha. To interrupt, we do now have official confirmation from the Hezbollah group of the death of Hassan Nasrallah. What's your response, please? I'm so sorry. Let's Indakpilerang, mane morally down ong·angjolahakon bisong Muslimrangara, ia saksa leader siani a·selo. Israelni attack ka·ani impact mai dake ong·aha uko mesoachengna sikenga. Okay, da·o ia kai nibo, ian ong·a Israelni attack ka·gipa. Lebanono ian Hezbollahni headquarter donggipako attack ka·enggipani footage ong·a ia kai nibo. Indakpile dal·e, a·a ning·chinaba indakpile dal·e impact ong·anga. Aro report-ko man·ani gitade iano Hezbollahni chief Nasrallahko dongrue donengachimna, manede donrue dongengachimna, indiba attack indakpile dal·a scale-o ka·aha, jeni a·selo a·a ning·achinan bunker-kon destroy ka·pileming. Na·song niken ma·sibo, footage-ko niken ma·sibo, indakpile impact ong·aha jokona, da·ode uni a·selo a·kol ning·achi underground-o donggenchimoba joknan man·jaha. Da·ode uni a·selo Kashmiro donggipa mongsongbate Shia Muslimrangara ian rang·sana ong·kataha protest ka·aha aro India sorkarkoba pressure on·aniko dakengaha je India sorkarni ong·eming Israelko agana dake pressure on·a nangachim ineming not only civilians-san ong·ja, ian political figure-rangba jekai Omar Abdullah minggipa bian ian na·songna anga aganatchengna sikenga, Jammu aro Kashmirni ning·o September-ni 18 tarikoni 1st October-ona election ong·enga. Ian phase gittam dakeming, 18 tarikoni ong·ateming, 1 tariko matchotatgen. Da·ode, daken ka·dongsoengaro, ia Omar Abdullah minggipan haita lead ka·naba gnang, bian amgopnaba gnang inerang knaenga. Da·ode uni a·selo bian namen mingsingenga da·ororode Jammu aro Kashmiro aro biaba chong·motin India sorkarko agananiko dakenga je India sorkarni ong·eming chong·motin pressure on·bebena nangachim, je dakode Israel pressure-ko man·eming ian innocent civilians-rangko so·otaniko dontongchina. Neming request ka·aniko, demand-aniko dakade dakenga oe. India Israelko pressure on·atgen on·atjawa, ukode ma·sija. Indiba India sorkar Jammu aro Kashmiro proper election-rangko ong·atna, proper democracy-ni rule-ko, democracy-ko establish ka·na gita dake namen joton ka·bebeenga. Aro uni a·selon Jammu aro Kashmiro phase gitamo divide ka·eming September-ni 18 tarikoni election-ko a·bachengatna am·engachim. Indiba uchi donggipa manderangara namen Nasrallani siani a·selo indakpile demoralize ong·ahakon, jeni a·selo election-na chakatgipa leader-rangan da·o election sepangaha indiba campaign-rangko ka·gija, campaign-rangko mane off ka·eming donengaha. Da·o mingsa katta, bisongni demand-na gita dake India sorkarni ong·eming Israelko pressure on·atbebea ong·ode mai Israelara Indiani kattako knachakgenma? Indiani pressure on·ani a·selo attack ka·na dontongainajokma? Ina ong·ode rektek dontongjawa. Israel Indiakode mai United Nation-ni Security Council, chong·motan United Nation Security Council-ni ong·en Israelko beng·aha. Na·a Gazao jekai dakata, indake na·a dakatnambene ine clearly beng·aha. Niamrang tariaha, indakona mangba United Nations Security Council-o je niamkon tariachim ukon violence ka·eming gipin country-rangko offensive ka·na man·a ong·ode Indiade maisa? Mainanoba da·o Israel ma·sienga, a·gilsako power batgipa country USA-an angming donga, angko backing ka·enga ong·a ong·ode mai gimik organization, dal·a dal·a organization-rangon US-kon niken, US-in head ong·e dongenga. Da·o group-ni ong·e uchi pressure on·a ong·oba mai ong·gen? Ua group-ni head-de USA-n ong·e dongenga aro USA-an da·o full support ka·enga Israelko. Da·o Biden-ni somoio da·o Biden-ba support ka·engaha aro mikkangchi re·ange Trump, Donald Trump US-ni president ong·a ong·oba Israelna support komiainok ong·ja. Support aro batesa batgen. Trump-de already agan man·aha je anga da·o nangsa president ong·na nanga ong·ode Israelna aro da·ona bate aro bate support ka·gen ine agana gnang. Aro mingsa important, na·a gipin country-ming gipinming dakgrikengon, nang·ni nokon nang·ni country-on nang·ko so·e cha·nagipa mandean donga ong·ode, bobil jegitaba bilgrichina indiba na·a uko amna gita dake man·chongmotjawa. Da·o apsan daken ong·aha Iran aro Hezbollahni case-oba. Report-ko man·ani gitade, Nasrallahko bano dongen donjawa, uko discussion ka·aniba Iran aro Hezbollahni ning·osan, aro bano donenga donjaenga, uko ma·siaba Hezbollah aro Iransan ma·siachimna. Indiba da·o Israel gimikni gita daken seng·anioba, tangka paisanioba ja·man chakjajokona. Da·ode uni a·selon Iranonikon saksa official-ko breaha. Bisongni coordinate ka·grikanio bak donggipa mandekon breaha tangkachi. Aro iakai na·songna anga clearly report-koba mesokatenga, article-koba mesokatenga je Nasrallahko so·otna skang ia spyman-ara, spyman ine non ian cha·ue kam ka·gipa mo. Da·ode bina tangka du·aha aro biara Nasrallahko andake dakgipa location-o, andake dakgipa bunker-o dongrue donenga, dake donenga ineming aganataha. Uni ja·manode Israelara mai dakahana, direct re·angeming ua biapko air strike ka·ataha, bombing galbaaha, bunker-ko buster ka·gipa bomb-rangko galeming bunker-ko destroy ka·eming so·otaha. Aro mijal aganata gita daken Iranba da·o Iranni Supreme Leader Khameneiko da·o dongrue donengaha underground sajok. Da·o Israelni ong·eming Iranko da·an da·an provoke ka·ani, poke ka·ani, daken chase ka·e, challenging ka·eming katta aganani ba dake mesokanide ian Iranara nuclear bomb-ko ba nuclear weapon-ko tarina man·a gita dake bangjaengahana. Da·ode uni a·selosa man·a dipet bisongni nuclear plan-ko, nuclear program-ko bisongko chinga attack ka·gen aro uni response-o Iran Israelko attack ka·ata ong·ode mamingko agana grin unode Israelnara chance man·aignok, rama man·ainajok je chinga na·song maina chingko attack ka·ata aro chingade watchongmotjawa nengipao nuclear power program-rangko destroy ka·e man·na buddhi buddhi Israelara Iranko indake provoke ka·enga, indake chase ka·enga inemingba bang·a geopolitical expert-rangba aganenga. Mane Irande nuclear bomb, nuclear weapon dakgiparangko tarina man·chipjachina indaken ja·man chake dongaichina nengipako chanchieming chase ka·engana jedakode Iran attack ka·ata ong·ode re·angeming bisongni power plant-rangko, program-rangko destroy ka·e galna man·srangna gita dake ineming agana. Mainanoba an·ching darangan ma·sia a·gilsako bomb missile-ni non nuclear namen danger bata ineming ma·sia. A·gilsakode nibo, bang·a country-rangon dingtang dingtang bomb-rangde gnangmo. Dingtang dingtang indakgen strike ka·gipa bomb, missile bomb, chona chona dakgipa bomb-rangde gnang. Indiba badia country-ko bilaka inenbata, badia country-o mai dakgipa missile, mai dakgipa bomb dongahaode bilakbata ineming agana. Nenangode uan mingsade ong·jok nuclear. Aro uni ja·man mingsade ong·jok ICBM, international, I mean intercontinental ballistic missile. Da·ode ia minggni. Aro an·chingni a·gilsako 193 countries-rangna bateba dongnaba gnang. Indiba, indita country-rangoni da·onaba nuclear bomb donggipa country-ba da·o ge·skurangsan ong·piti aro ICBM bomb-ba ge·chet ge·sku country-rangosan dongpiti. Da·ode uni a·selon indake dakgipa bomb-ko tarina man·ahaode ian namjawa inengipao Israel an·tangnaba concern ong·gen inengipao man·a dipate bisongko chase ka·gen, attack ka·atpilskahaode maming rule-ko violence ka·a ga·akejan chinga bisongko attack ka·na man·aigen inengipao provoke ka·enga ineming agana. Daiming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.